IFM News. Lokal. Nakasaganan dagiti kameng ti Philippine National Police para iti daytoy panag-host ti Schools Division of Batak iti Regional Schools Press Conference into no Marso 10 engana 13, 2026. Según kani Police Lieutenant Colonel Jerome Monkey, may papanti seguridad ito no RSPC ket nakasagana ti Ilocos Norte Police Provincial Office karaman dagiti nagdudumang nga istasyon ti PNP kang runaan na iti syudad ti Batak amang kita ti seguridad dagiti delegado nga agapo iti sabali a pagadalan. Nayon pa ni Wangki ang nangangayda iti meeting iti Marso 5 with the Schools Division of Batak, CDRRMO, BFP, DepEd, kastamet ti San Nicolas, Kenneth Paway, ket ditoy ang pagsasalitaan da dagita amin nga aksyon da tapno masigurado nga agbalin a successful iti panag-host ti City of Batak, ti RSPC. Pertaining sa security coverage ng Regional School Press Conference ay handang-handa na po ang PNP Ilocos Norte Police Provincial Office katulong ang mga ibang station, lalong-lalo na itong Batak sa pag-secure ng ating mga delegates coming from other school. At kahapon po March 4 ay nagkaroon po tayo ng meeting with the school divisions dito sa Batak with other agencies like CDRMO, Bureau of Fire, DepEd, at kasama na rin po dito yung sa San Nicolas and Paway. At nagkaroon po kami ng meeting at ito po ay napag-usapan lahat ng magiging move, lahat ng mga paghahanda para tiyakin po natin na maganda po yung kalalabasan ng ating pag-host ng Regional School Press Conference. Mainaig iti daytoy inbatad ti opisyal asang agasot 20 ket 2 ti may deploy a police personnel kadagiti 12 a billeting schools ditoy Batak ken kastamet di mawad da titulong ti INPPO para kadagiti billeting schools iti ruar ditoy syudad ti Batak. Daytoy ti damag manipod syudad ti Batak. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM.